Марша догӀийла, хьоме телехьовсархой. Шу хьовсуш ду «Кхолламаш» цӀе йолчу программе. Тахана вай къамелехь дакъалоцуш ву вайн махкахошна везаш, вовзаш, лоруш волу илланча, хьехархо, актёр, Россин Федерацин, Нохч-ГӀалгӀайн АССР-н хьакъ волу артист, Нохчийн Республикан, ГӀалгӀайн Республикан халкъан артист Такаев Сулейман. Марша вогӀийла, Сулейман. Делан маршалла хуьлда шу, догӀийла марша. Дийцахьа, Сулейман, хӀара некъ харжар дуьххьара муьлха бахьаница дӀадоладелла дара хьан? Сайн дагахь цкъа а айса илли эр доьлла вацара со, хӀунда аьлча со спорт езаш вара, футбол, борьба, дӀасаца цига дукха лелира со, ши куьг долчу хенахь. Делахь а, и сайх Ӏоттаделча, и куьг дӀадаьккхина нисделира сан жима волчу цхьа Ӏожа дитт тӀера охьавоьжуш. Цул тӀаьхьа и болх, и спорт тӀаккха йита езара сан отец, дас, и ретахь жима воккха, сол воккхал волуш вара Султан, Дала гечдойла цунна, кхуза милицехь болх беш вара иза. Гитари тӀехь вуьшта дон чӀогӀа музыкальный слух йолуш, илли хаза олуш, хаза мукъам болуш вара иза. Султаниг ца байтара цо и болх соьга, Сулейман, ахь хьайна лууш болу болх бе, хьоьга ша хӀумма ца боху аьлла. Со хӀетахь жима вара. Пондар хӀокху агӀор берзабой, оцу тӀехь тхан йишас локхура йоккха йолуш йиш зийна пондар. ХӀокху агӀор берзабой, левый куьг и пондар, аьрру куьг и пондар Ӏамо гӀерташ, ну, хала дара, тӀаккха хьуна хууш доцуш долу хӀума, цхьаммо лелийна хӀума ма дацара аьрру куьг пондар лакхара, тем более хӀара агӀо куьг ца хилча. Иштта оцу пондарца, юха оцу илли аларца, оцу пондар тӀе айса сайна тӀаьхьара и пондар бало гӀерташ, и слуховой сай, и развитие гӀерташ дуккха къахьийгара аса, но илли со хӀетахь цкъа а суна дагахь доцуш долчу агӀор нисделла дара хӀара, дон Дала динарг цхьа а гӀо дац, алхьамдулиллахӀ. ТӀаккха со школьный мероприятеш йолчу хенахь цигахь Дом культурехь кхуза ГӀойтӀара, юха Урус-Мартановский дом культуры цига вигна цара. Суна дуккха масал эца тхоьца болх беш Гучигов Ахьмад, Дала гечдойла, Мартан тӀе, цхьаъ санна оьзда гӀиллакхе оьзда стаг вара. Цуьнан аз тхо хӀинца цхьаьна хийла гастролашка а лелла. Цуьнан аз хезча, и зал хьалагӀоттара, Ахьмад лирический тенор яра, тӀаккха «Коробейники», Ленского, ария Ленского, хӀинца тахана цо лекха дагадогӀу суна уьш. Делахь, тахана и санна болу, тахана аз долуш долу нах, даже са деша дешна ву-кх со, соьца берш. Ахьмадан долу аз дацахь тхан дуьйна, Ахьмадан чӀогӀа хаза аз дара иза. Цхьа кӀеда, мерза дог хьостуш дуьйна. Ас бохуш дерг иштта, хӀуманна безам боьдий, тӀаккха оцу чохь дукха хьолехь, хӀетахь телевизораш яцара, радио чохь илли олуш хезча, Делахь, соьга алалур дарий те, иштта илли ма хаза олу цара, илли бохуш. Со сатийсина вара со. Муха волавелара хьо? Аса радиора веана цхьа варх дуьйна, музыкальный передачаш. ХӀетахь дуьххьара айса илли аьлча, цо юкъаваьккхира со илли ала. Но шестой, пятый классехь волчу хенахь. Дикка жима хилла. ТӀаккха и цо яздина дӀадаьхьира, юха радио чохь суна мел тамашийна хӀума хетара, радио чохь айса илли эр ду, суна мича дагахь дара. Юха хӀокху хенахь хир ду аьлла. И радио чохь сайна и хезча, бакъволу хӀара-м чӀогӀа хаза хӀума хилла, тӀаккха наха ма олу соьга, Сулейман, хьо вара оцу чохь дуьйна бохуш. Ну, хӀетахь сан мел хан вайх, 11-12 шо хилла. И хӀун эшар яра, лекхарг дагадогӀу? Ненах долу илли дара иза. Со суьйранна чу вирзича, гӀийла юьйлуш, хьо ца яйча, сан дог деша кхача кечбеш, маса лелош хьо ца гича. И илли ненан даьккхина дара аса, илли хӀетахь. ПартӀалий тӀома кӀел лелийра нанас, товнах шелонах со ларвира цо. Деле сан ирс доьхуш дора цо ламаз, болх бора шен букъ тӀе дӀавехке со. И ехаш бегна малх цу тӀера гӀоттий, схьахьерча сан дегӀах ма барра ша. Ткъа юха цӀеххьана шийла Ӏа хӀуттий, стам бу цкъа сан даг тӀе диллина ша. Цул тӀаьхьа юха 14 шо кхочучу хенахь дара моьтту, тхо телевидени дагӀара Урус-Мартане, хӀетахь Урус-Мартановский ансамбль, народный ансамбль яра. Докка Кагиров куьйгалхо вара цигахь, Анзоров Ваха, ас вуьйцучул Ахьмад, тӀаккха Дударов Ӏарби, Гихтар, Абубакаров Шаид, Мухьадди, Вешничуьра ИсмаӀил, дуккха а дара тхо хӀетахь дуьйна, хаза илли олуш уьш бара. ТӀаккха и санна болу кӀентий, накъостий Дала декъал бойла дукха берш боцуш бу тахана уьш. Юкъа нисбелча, Делахь, цаьрга нислур вац те со бохуш, сатуьйсура аса илли яла. ТӀаккха хӀокху Муталибов Зайнди дара-кх, хӀей, мел хьо лаьтта, йовхо олуш, дешнаш дӀадаьккхина, Султан Магомедовс олуш илли. ХӀетахь со жима, аса илли Анзоров Ваха, фондаш ву тхан, вуьшта ватан чу дахана кегий долчарна, со жимолчарна дуьххьара телевидени вахана, и дайта чу кхаьчча, цу чохь и илли яра аса. ХӀокху искусствехь долу хӀума муха ло аьлча, хьан дегӀа, хьан тӀамарх дӀадоьллачул тӀаьхьа хӀума диц ца ло. Суна чӀогӀа бакъдерг ала деза. Дагахь доцчу агӀор нисделла Дала азаллехь ша динчу хӀуманна стеган цхьа аьтту бо, стаг цхьана рицкъан тӀе нисво. Иштта дона и хӀума дезаш оцу хӀуманна тӀехь и болх нисбелира сан. Юха, цул тӀаьхьа юха школа чекхваьккхича хенахь тхо Москва дахара, 72-й годехь яра кху всесоюзный фестиваль ВДНХ дахара тхо. Цигахь лауреаташ хилла, цигахь чӀогӀа айдина, хӀетахь дукха ахча дара, 250 рублей премеш луш тхуна. Цу хенахь оцу йишлакхаран дешар Ӏамийна вац, жима ву хьо? Жима ву со. ХӀетте иштта хьан аз тидам бина, хьан корматалла. Дукха хьолехь наха ладугӀуш болчу наха хьан дог хьаьжча, хьо Ӏа ца ловзийла тӀаккха, боккъала ца хьайха, цхьа хӀума долу моьттуш, и болх бан безаш хуьлу хьан юха, и болх халкъана хьалха хьо дӀахӀуттуш хилча, тхуна боккъала цара аьлча бакъ дой хьайна, хьо теша-теший, дукха хьолехь иштта и болх бан безаш хуьлу хьан, айхьа дагахь къобалбай тӀе а оьций. Иштта юха цигахь и, ас ма-аллара, и премеш, 250 рублей премеш яра тхуна, юха золотой медаль яра ВДНХ. Иштта я лауреаташ хилла тхо цигахь юха, 73-й годехь, как раз школа чекхъяьккхина хан яра иза, Дни литературы, искусства, культуры Чечено-Ингушетии яра хӀетахь, цаьрца Москва дахара тхо дуьххьара хӀетахь ара волуш ву со, иза хӀора дуьххьара, ну, Москва хиллера тхо, иза ответственный в лице республики тахана, хӀокху вай республика цӀарах ара долуш вара тхо дона, цуьнан дозалла эцна, цуьнан хазалла эцна, цуьнан яздархой кхиберш дукха бара тхо дахана. Цигахь Москвахь дона, зале Чайковском, Кремлевском, цхьа чӀогӀа дона, тӀеэцна тхо дона, хаза концерташ яра вай яхьана цига, вайнах ансамбль яра, хӀетахь хилла йолу дуккха вай илланчийн тобанаш солисташ бара, ас вуьйцуш волу Ахьмад вара, Дала гечдойла, Султан Магомедов, Дагаев Валид, кхуза Тенгачуьра Супьян фондарча вара, иза руководитель вара тхан по вокалу. Иза тӀаккха дукха хаза вовшахкхетта дахана, юьхькӀам болуш чекхъяра тхан иза дона. Ас бохуш дерг ма, цхьа жим-жим тӀекхеташ, тӀекхеташ, и хӀума марзлуш, диц ца луш, хӀокхуьнан хьан веана со дона. Но хӀинца бакъдерг аьлча, эхь хета хьалавала дийца иш. Делахь хилла хӀумаш, хаза хӀумаш дан. Сулейман, хьан дас-нанас хӀинца ахь и некъ харжар муха тӀелецара? Хьан йиша-вашас, дас-нанас? Сан нана хӀетахь, ас хьоьга ма-аллара, дукха жима волуш, шестой классехь волуш дӀаелира тхан нана. Хьо жима хилла. Жима вара, тӀаккха жима волчу вешин кхо бутт кхаьчча, и кӀант вина. Хьайн куьг дац аьлла, нахана юкъахь лака олура цо, лака олура, Сулейман цо лака. Хьайн куьг дац аьлла, нахана юкъахь охьа ма теӀалахь, ша хьан куьйга меттана Руслан вина хьуна аьлла. Иштта и Руслан, и валаца диканца вехира, шпалаца. И Руслан ваша вара жима хьоьга, тӀаккха йоккха сол, йоккха цхьа йиша яра, цул воккха кхин цхьа ваша вара, тӀаккха кхин а йоккха, уггар йоккханиг кхин цхьа йиша яра. Кегий сол Любан Лайла, кхин цхьа йиша яра иза, хьалхе дуьнен чу яьлла дукха хан яьлла дӀаелира. Уьш балаца уьш диканца вехира. Иштта нана бас оцу хӀуманна тӀехь самукъадала ца кхиа. Сен самукъадала я цунах Ӏехалла ца делахь, ас къа, айса стихаш тӀехьаьжча, Мамакаев Ӏарбий моьтту стихаш тӀехьаьжча, аса мукъам эр ма тхайн нанна. Лака ма хаза мукъам бу ахь, ма хаза эр ахь аьлла. Цу хӀетахь и дош аьлла дагадогӀу суна. Мел хаза лепаш ю, аренца беца тхи бохуш, цхьа бацара беца тхи бохуш. Суна хӀинца гӀеххьачул дагайогӀу иштта йицъелла. Цу тӀехь цхьа мукъам баьккхина, народном плане аса аьлча тхан нанас элира, чӀогӀа хаза ницкъ элира, ма хаза аьлла. Ну, со сайна тӀехь гина вацара цунна. Ца кхиира и соьга. Иштта отец бакъдерг аьлча, тӀом бина стаг вара, Сталинградехь тӀом бина вара, велла аьлла, похоронка йина висина вара. Немцоша атаковать еш пулемётчик хилла. Хьалха цхьа осколок, миномётный обстрел, осколок эккхийкхинчун чуьйраш охьайгӀана, шен чуьйраш хьалаьцна Ӏачу хенахь немцой атаке чу хенахь, хӀокхуьнан когаш тӀехула дийна вуйла хууш, автоматный очередь тоьхна. Цуьнан бархӀ чаччана чу яхана шен кога тӀехь. Юха вайчара и немцой юха лаьхкича, отец юха чохь ца долуш Ӏуьллуш хилла, комиссия баца иштта хӀоттуш дона, тӀом чекхбаьлла, бухахь Ӏохкуш бу, раненый хилча, дархой хилча лазийна. Иштта, есть кто живой аьлла, комиссияно хаттар дича, ша вистхила де дац, шен куьг хьалаайъа ша боху. Не жилец, дайте похоронку аьлла, шен лергаш хеза шена иза волуш. Иштта дуьнен чохь рицкъ хилла висина, 2003-чу шарахь. ДӀавелира иза. Иштта, цо бакъдерг аьлча соьга воккхал вешин пурба ца дара цо и болх бан, хӀунда аьлча трудовой резервашкахь вара иза, кхечу цхьацца коллективашкахь вара, хӀетте а, Султан, ахь хьоьгахь товр бац и болх, Сулейман шен луъург леладайта хьо а тӀе аьлла. Султан, Дала гечдойла. Иза вара вари хьан ваша и йиш лакхалуш? ЧӀогӀа хаза гитара, аз хаза долуш вара, хаза гитара. Цо дукха дерг, оцу тхан йиш лохуш волу Пондари, цо лохуш волу гитара тӀе. Цунна марзделла дара. Марзделла дара суна иза. Сулейман, ткъа хьуна и пурба далар, цунна ца далар хӀун ду? Сан хӀара куьг доцуш со волу дела, сан куьг дӀадаьккхина дела, тӀаккха соьга кхин белхаш балур бацара, хуьлий. ТӀаккха сайн деша, со хӀетахь юридически ваха гӀерташ вара, и деша вахара, хьайна лаахь деша, деша, хьайна лаахь болх бе, Сулейман, Дала хьуна делла совгӀат ду иза, хьоьга хӀума ала йиш яц аьлла, со паргӀатвитара цо хьайна луъург. ТӀаккха суна дагахь доцуш, хӀара болх хьаэцча, хӀара болх охьабиллар ца хуьлуш, хӀокху хенахь хьавеара со дона. Сулейман, ткъа хьан йижарша дозалла дора хӀинца шайн ваша иштта республика, махкал арахьа? Дела, суна кхара дозалла дан соьга даьлла хӀума дац, я айса сайх а ма ца до аса дозалла. ХӀунда иза халкъана хьалха дӀахӀоттар декхар ду, стагана тӀе дӀахӀоттар декхар бохург ду, хьо чӀогӀа ларвала везаш, бехке хӀума ду иза. ХӀинца тахана муьлххачу стагехь юьстахваьлла, цо хӀума лелаш, мила ву хуур дац, к примеру, оцу телевизор чохь халкъана юкъахь лелла волу стаге цхьа хӀума даьлча, хьенех-минех вара, аса меттехь цхьа осал пайда боцуш ваьлла олий, и цӀе дӀайоьду. ТӀаккха нехан даг тӀера вужу. ХӀара цхьаболчарна атта хета дӀа а хӀоьттина, Дела вазлур хӀинца тахана. Айса илли ала, со сайна тӀе ваьлча, даже аса и классический ариш романаш, камерный, уьш дукха леккха аса тахана операшкахь. ХӀетте а никогда со оцу юкъа ваьлча, хьан санна ваша-веший цкъа хьалха со жимма хуьлий, цхьаъ-шиъ сайн чекхъяллалц переживание, волнение олий вай дона, творческое волнение вай, всё равно я должен всё это перепеть, пронести через себя, потом уже выдать. Айса даже простой нохчийн илли волчу хенахь Дела лораннара, сан дегӀаца цкъа сиха чекхдаьннай бен, дӀа ма ца аьлла соьга иза. Суна даим васа олу, юьхьанца хьацар ма долу хьуна олий. Дола оцу чохь Ӏаш болчу нехан сайга дог хьасталц, ца хьасталан кхоьруш. Уьш леррина соьга хьовса баьхкина балахь, сайн дог иза нислур дац те сан, оццул переживать ду кху сайна тӀехь. Ну, хьо воккха мел хила, халкъана хьалха хьо хӀиттавелча, я телевизор чохь хуьлий, я цхьана араваьлла нахана юкъахь нисвалар хуьлий иза. Даима цхьа нахахь, цхьаболчаьрга мегаш долу хӀума хьуна мегаш ца хуьлуш, хьайн кийра даим къевлина лаьттина нахана, халкъана хьалха. ЦӀе, хьо вевзаш хилча боху, а? Да, даг тӀера охьавожар кхоьруш. Сулейман, тӀаккха и хьайн корматалла айъеш, лакхайоккхуш, деша а хӀоьттина хьо? 73-чу шарахь училище вара со, 77-й училище кхайкхира ас по классу вокала. ТӀаккха музыкальный училище тӀехь вай гӀалахь хилла училище Терешкова улица, прямо цунна же йистехь яра иза. ХӀокху союзехь, бывшем союзе, дон тахана цуьнга кхочуш народникаш, вокалисташ цигара, чӀогӀа ценный голосаш йолуш кӀентий бара цигахь, тхоьцан деш, Хасанов Зайнди, Усманов Ӏимран, Халилов Ӏела, тӀаккха кхин а дуккха а бара уьш тахана, хьалха тхол хьалхабевлла Хангашвили Жабраил. Аьзнаш тахана, ша-тайпа хаза аьзнаш долуш тахана, юьхькӀам болуш ладогӀа хуьлу нохчийн бу ала йиш йолуш. ТӀаккха цигахь тахана и деша хӀоьттина цкъа Земсков Виктор Николаевича хьалха, юха Николаев бохуш вара, Владимир Александрович. Цуьнгахь чекхволчарна цуьнгахь чекхъяьккхира ас. Иштта и 77-й года и чекхъяьлча, Ростовский музыкально-педагогический институт. Ну, суна кхидӀа иштта лакхаяккха езаш яра корматалла яра, и ну, сайна лиира-кх суна, хӀунда ахьа кхузахь делла юкъара о классик. Делахь а консерватория яьккхича, мелла а уже расширяться дора-кх ахьа нахана хьалха дона, къийса, къовса вала а хуьлу иза хьан, для интереса, для себя даже. Хьайн къамеле ваьлча дийца, дика собеседник волу-кх вай тахана, хӀума хууш волу стаг вац хӀинца иза. И хаарш жима садо дац аьлла. Оцу Ростове вахара со, цул хьалха Гнесиных 75-й годехь доьшуш волуш ша, со и Ӏели Халилов Гнесиных московский цига вахара. Цигахь тхойшинга чекх ца волу ца элира цара, ну, чекхъяккха, училище чекхъяккха хьавола элира тхойшинга. Юха и училище чекхъяьккхича, Ростове чӀогӀа дика педагог вара цигахь, Зданович Александр Павлович бохуш. Ну, сан мечта яра цуьнга ваха, сатесна вара со, хӀунда аьлча и Майя Борода, тӀаккха, бицбелла суна, народный артист Союза СССР цуьнан ученикаш бара. Серебренников, кхин дуккха а бара цуьнан уьш. Юха цуьнга нисвелира со, цуьнга по вокалу чекхвелира цигахь, и чекхваьлча цуьнга нисвелира, тӀаккха Тихон Хренников бохуш вара, председатель Союза композиторов СССР. Цуьнан зам яра Хенчин Лия Яковлевна бохуш, цуьнан зуда яра иза, цуьнан хӀусамнана. Иза зампредседатель композиторов Союза СССР, зампредседатель яра. Сан аьтту хьанна тӀехь ларна аьлча, хӀинца тахана и вокал ерг, и камерное пение, романш олу, вай уьш, тахана уьш хьоьхуш болу нах, церан чӀогӀа корматалла сов йолуш профессорш, доктора наук бара уьш. Царна чӀогӀа, цаьрца болх бан лууш, цаьрца деша лууш дукха бара, но суна Дала сох бина къинхетам бара цаьрга нисвалар. Цаьрца хьан муха мах хадабора оцу хьехархоша? ХӀинца тахана дийна бу, тахана, Марина, вай оцу Ростовхь тхан госэкзамен, тӀаьххьара госэкзамен, цигахь Либельт Юра, Юрий вара, Добронравова Света, Смирнова Алла, Калатаева Оля, тхо ялх-ворхӀ бартаг вара. Бакъдерг ала деза, со нохчи а волуша, массара хуьлий, цхьа соьга цхьа диканиг даьлча, цабезам гойтура-кх шайн. Как это мы, оьрсий тхо а долуш, хӀара тхан произведенеш кхо оццул дика муха лохур ю бохуш. Ас полный сборник, Танеевский сборник, айса и концерт дӀаяхьара ас, Добронравова Света, сейчас она Киевехь ю иза, народная артистка Украины ю иза, чӀогӀа известно там, дика дешна йоӀ яра, и дика аз дара цуьнан, тхойшиъ оцу цхьана педагоги нисделира. Йо, дукха концерташ дара оцу паркехь, симфонический, под симфонический оркестр. Со аьтту хилларг хӀун дара, цаьрга со нисвалар бахьана долуш, и госэкзаменаш йолуш. Тахана дийна бу вай цига Ростове Ӏаш болу кӀентий. Уьш дукха баьхкина, оцу концерте баьхкира, тӀаккха царна бакъдерг классик операш, романаш уьш царна оьшуш яцара, но ас не столько уьш лекха сайн хала ю аьлла дацара, ас, но оцу чохь нохчи болу дела, Дела, йоӀаьлча ма хӀоттахьара ас, чу ваьккхира, йоӀаьлча ма хӀоттабахьара, Москвара еана комиссия ю. ТӀаккха суна аккомпанировать деш рояль тӀехь и хинчин Лия яьккхира, доктор наук, профессор. Но цо ша цхьа хуьлий, и сайн, со произведенеш лакха волавалий, цо цхьа кӀеда мерза хьахьаьжча, цхьа хуьлий, цо цхьа кечвина, юкъаваьккхира цо со. Дела вазо цхьа психология яц, оцу чӀогӀа дона, дагийкх со, сайн хьалаваьлча. Аса цигахь бархӀ яра, исс яра романс лекхара, ворхӀ ари лекхара. Это большая нагрузка. Оцу чохь нохчий Ӏаш болу, нохчий дукха баьхкина доьшуш, МВД-хь доьшуш болу нохчий бара цига баьхкина, студенташ бара баьхкина, и филармони зал юьзина. Соьца хӀинца къийсабеллачеран ас боху, хӀинца дозалла деш дац иза. Масийтта лоькхуш лаьтташ, сийсаз ца соьцуш хуьлу иза, сбиваться деш хуьлура, а цкъа саца ца соцуш, ас и полная программа сдать йира. ТӀаьххьара и тхан и комиссияно тхо мах хадочу хенахь, хӀинца оцу балаза дийна бу эр ас, оцу дукха, оцу Ростовхара. Сегодня мы с большим сожалением говорим, что мы не можем поставить 6 баллов. Опять с плюсом Сулейман Таккаев заслужил, потому что в его исполнении эти произведения прозвучали в новой трактовке, по-новому они звучали. Сулейман, большое спасибо вам. Лакхара мах хадийна. Суна чӀогӀа йоькъам бара чохь нохчий хилла дела. Ас бохуш дерг хӀун ду, тахана хьо доьшуш вала, цхьа хӀума лелош далахь, оцу хӀуманна тӀехь хьо даггара хьо дӀалелаш хилча, Дала ша шен къинхетамах ца воккху хьо, Ӏалаш ву хьо. Тахана вай и иллеш, ареш, романаш лекхарх Дала мукъалахь, Дела вицвина, дин дицина лелла дац вай, иншааллахӀ. Делах кхийрина нах ду, дала деза хууш лелла нах ду. Сулейман, хьан дуьххьарлера эшар ахь хӀокху Дом культуры сценехь лекхна аьлла иштта яздина ду-кх, интернет чохь эр ду-кх. И хӀун эшар яра, хьо дикка жима хила веза, хӀунда аьлча цара къастуш ерг 60 шерийн юкъа ю олий дуьйцу-кх цара. Хьан мел хан яра и, хӀун эшар яра ахь лекхнарг дагадогӀу? Тхан кхузахь баянист вара ГӀойтӀахь Хьасан бохуш, Исмаилов Хьасан, Дала гечдойла цунна. ТӀаккха цунна ноташ хаьара. ТӀаккха хӀетта цӀа веана, деш цӀа веана, Шахбулатов Ӏаднан вара, вай композитор. Гуьре, гуьре, мокха и эшар яра, хӀай буьйса гуьрена, хӀай Ӏаьржа буьйса, бохуш, и эшар яра, ненах долу илли дара. Уьш масийтта яра сан хӀетахь, тӀаккха юкъаваьлча, Дала гечдойла, Шиц Эдисултановс, вай девешин кӀантаца, цуьнан деца армехь хилла вара. ТӀаккха ГӀойтӀа волчарна самукъадолура цуьнан даима шеца армехь хилла, СайтӀимин ву кхузахь олий. Цхьа гергарлонаш соьца уза-безам болуш вара. ТӀаккха и Малика аьлла цо кечйинера, и Малика кхин Ӏимран Усманов дара, и илли дам дарахь, кхара шайн тайпана кечйинера кхин шайн. И илли ас дукха хьолехь, и илли ша деш ас олучу хенахь, хьалхе дуккха а иллеш, цхьа деш суна дага ца догӀу, и хьалхе иллеш нахана хазахеташ, и иллеш Валиц олуш долу иллеш, Султан олу иллеш дара. Амма масса шо хуьлу хьан? Ну, ялхалгӀачу классехь, ворхӀалгӀачу классехь волуш иштта. Дуьххьара сцени тӀе. Да. Ну, дуьххьара сцени тӀе со школехь велира. Тхайн средний школе оцу чохь дуьйна. Сулейман, тӀаккха кху вай махкахь хьо дуьххьара гӀаравалар, и муьлхачу шарахь нисделла аьлла хета хьуна иштта, вай махкахь вовзар хьо? хьан иллеш довзар? Тхо хӀетта Москвара НИИ литературы, искусства, культуры аьлла, тхо цӀа даьхкира, цул тӀаьхьа дукхахьолехь, наггахь кхойкхий телевидение, суна бакъдерг аьлча, телевидение чӀогӀа езаш яцара. ХӀунда? Оцу чу вахана араваьлча, и вара хьуна чохь илли аьлла. Аса аьллера, забар еш аьллера, аса арам. ХӀара тӀом балале чӀогӀа авторитет яра сан махкахь, хӀунда яра аьлча, со цхьаъ бен Ӏилманча вацара куьг доцуш. ДӀа массарна со вовза вовзара. ХӀара тӀом баьлча куьг йоцург дукха нисвелла, оцу гӀазкхаша хьийза со тӀам тӀехь даьккхина куьг бохуш. Аса бохуш дерг, хӀетахь бакъдерг ала деза, нахана паччахье доггара дош ма ца хетара илли алар. Хьуна тахана Ӏеха лелаш долу дош хеттачхьана, и хӀума дӀакхехьа хала дацара. Вас ца хуьлуш ца хуьлура, воцуш массо а юкъаш, массо балха тӀехь ю. Делахь цхьана агӀор хьо оцу халкъана хӀотта хьалха, хӀотта хьан аьтту хиларна цунах хьо ирслуш хетара, воккха вера цунах. АлхьамдулиллахӀ, Далла хастам бу. Дала мукъалахь сайн ницкъ кхочуш. ТӀаккха нехан стагана тӀе, везачу стагана тӀе, адамана тӀе, ӀиндагӀ тӀе ког баьккхина вас йина, вас ца яхийтина со, дон со вехачу хенахь. ТӀаккха сайн ницкъ кхочу а дог хьаста а лиъна со массеран ницкъ кхочу а, хӀунда аьлча сайна тӀе хьалаваьлла, хьо цхьаьнгге хьажа, 100, 200, 300 стаг веана хилча, хьуна тӀехь доккха декхар ду. Ахь цхьа кӀеззиг хьайга гӀалат ялийча, хьо даг тӀера вужур ю, шолгӀа хьо гахьара аьлла хетар дац. Даима оцу хӀуманна ойла йина аса, хӀунда аьлча тхо Дала гечдойла Ӏимран, со, Димаев Ӏамарбек, Ӏела, тхо оцу Ростове доьшуш долчу хенахь. Но тхуна бакъдерг аьлча, и хӀуманаш, нохчийн хӀуманаш ца хьоьхура, тхуна тхайна хаьара тхуна оцу халкъана хьалахӀитта муха деза, оцу халкъаца мел уьйр, мел гергарло лела деза, оцу халкъаца бехке ду халкъ, оцу халкъ дог эца, Дала хьан-хьанна делла дац иза дог хьаста ницкъ ца белла хьан-хьанна. Вай тахана цхьацца дуьненан рицкъанаш, бахамаш тӀехь тахана дицдо и хӀуманаш. Дуьненан боккха бахам, боккха рицкъ, доккха рицкъ ду-кх тахана. Хьо санна волуш, Дала чу ца кхоьллинчу адам хьоьга до, жима дог хьастаделла, цуьнан бала гӀайгӀа хьоьга иллица байбелла, эшарца байбелла. Иза доккха совгӀат ду-кх иза. ХӀинца Кантаев Мусас язйина: «Дахар хаза да кхоьллина хьо, хазалло кхоьллина хьо, и дуьххьара иза алахьа соьга, йогӀур юй те хьан», бохуш, иза хьан бӀаьргаш лепара, хьан дагна езара бохуш, иза оцу Муса Кантаев иллеш ду уьш. Ткъа хӀетахь тхойша цхьаьна доьшуш вара, и доьшуш волчу хенахь аса дукхахьолехь цуьнан мукъамаш цо хьадохуш, аса дӀалохуш. Иштта тхойшинна и контакт яра. Юха дукхахьолехь Паскаев Рамзан, вайн ма-аллара дика пондарча ву Рамзан. И цо язйинчул хаза ю, и цо пондарца лохуш хенахь, чӀогӀа кхин а хаза йора, хӀинца и хазалло кхоьллина хьо аьлла долу илли. Рамзанас, хӀокху Мусана кӀеда дара, цхьа сиха доцуш. Рамзанас дӀалохучу хенахь цхьа сиха тарик-дам, тарик-дам, да, цхьа хаза дина дон дӀалекхира, тӀаккха ала дог догӀура илли. Иштта дон ас бохург ма, дукха гӀаравала аьлла-м, хӀинца гӀараваьлла аьлла хеташ вац со, гӀаравалар хӀун ду? Тахана халкъана хьалха дӀа а хӀоьттина, и хӀума лело, цхьа посол муха хуьлу тахана, маслаӀатана араваьлла волу. И санна бехке хӀума ду иза, дукхахьолехь уьш нис ца ло сан, дон сам ца нисделла уьш, дон нимал чӀогӀа нисделла. Дела адам дезана, адамца йолу шовкъ езана, даим оцу балха тӀехь хьан веана со, алхьамдулиллахӀ, Далла хастам бу. Сулейман, хьан репертуарехь даймахкан, нанна безаман, иштта кхидӀа а леррина иллеш ду-кх хьан. Царах къастийна хьайна хазахеташ цхьа а илли дуй? Суна бакъдерг ала деза, иллеш цхьа хьалха доьзалхо муха къасто вара аьлча, цунна и санна ду иллеш тахана, и дуьххьара аса язйина и ненан илли, ненах долу илли суна иза боккха безам бара. ТӀаккха важа и гӀаргӀулеш аьлла долу илли, Дала гечдойла, Султан Магомедов тхо, ас дийца-дийца, Чайковский зал чохь иштта, ас тӀе пӀелг бетташ тхо, хӀетахь НИИ литературы, искусства Москва даханчу хенахь. Аксакъал, хьуна муха хета хӀара мукъам аьлча, чӀогӀа хазбелла суна и мукъам цуьнан. Ну, аккорд шаьца цигахь цо, и цхьацца, Коьрта чохь кхоллуш бен бацара цуьнан, бацара сайн даг чохь ас аккордаш уже набирать йора, цӀехьа цхьана пӀелгца лоьхуш якъи. Да, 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 ти, да, и гӀаргӀулеш боху, да? ТӀаккха ас элира, да, Султан, ма хаза мукъам бу аьлла. Аксакъал, ша баьккхина мукъам бу, ас боху, дешнаш дуьйцина дац аьлла. ХӀетахь язйира аса, прям на ходу и дешнаш, да, дешнаш хьайн ду дуй, гӀаргӀулеш? Ас хӀетахь сразу и дешнаш кхолладарх сан даг чохь аьлла бах ас, йо, цул тӀаьхьа или ас сайна иштта олуш, сайна дитина дара ас и нахана юкъахь наггахь олуш. Йо, цул тӀаьхьа масситта Москва вуьшта тхо вовшах кхеташ. Эца Мартан тӀе Овтай Сулейман-Хьаьжа бохуш вара представительство. Цо элира, ма хазахеташ илли, Сулейман, аьлла. Делахь цунна кхечарна хазахетачеран дуьхьа Дала ма дӀаяздийр ду-кх аса аьлла. И илли дӀаяздира аса, дукха хьалха дера шолгӀа и Сулейман-Хьаьжа бахьана долуш яздира аса. «ХӀай латта, гечде ду» аьлла долу илли Дала хан яхвелла Дадашева Тамарас олуш дара. ТӀаккха Тамара, вайна ма хаьара, къоман дагчу йижина эшар локхуш, халкъаца меллаца хьаеана йоӀ ю, йиш ю-кх тхуна, йоӀ хилла цкъа. Тамарас олуш, юха Тамарин дага хӀума догӀур дац, и сайна хазделла илли, юха айса аьлла, Ӏадал-Хьамид Хатуев, дешнаш тӀехь Димаев Ӏелас баьккхина мукъам бара, ну, народном плане хаза декаш илли дара-кх иза. Цу тӀехь дуьйцуш дерг хаза дешнаш дара, дага кхеташ дешнаш дара. Иштта аса илли, Тамара, хьуна дага ца хетахь, локхур дара аса аьлла. Вай, Сулейман, цхьа а проблема яц хьуна аьлла. Иштта илли, ну, хӀара, цо дукха ца лекхий, цкъа лекхар я шозза лекхар я, цкъа хезар моьтту суна Тамарас и олуш. ХӀетахь хазделла сайна и, дага кхетаделла, дӀаяздира-кх аса. Ахь гечдийр дуй, гӀо ярна, хьоьшуш болчарна, хьешана дӀакъовлуш, дӀакъовлуш вуй, билла Ӏаш, дицделла, дицделла, дицделлачарна. Сулейман, хьайн дешнашца яздина муьлха иллеш ду хьан? ХӀинца дукха дуй уьш? Тийначу хӀусамехь гӀайгӀано гатбича кийра, къастара къаьхьалло човха деш духача дог, уьш сан дешнаш ду, Ӏазим Юсупов дӀанисдайтира сайна уьш. Дала гечдойла Ӏазиман. ТӀаккха «ХӀай лаьмнаш дӀаэца маршалла, дара-дари-да-да», иза сан дешнаш ду, уьш нисдайтира аса. ТӀаккха «Хан кӀентий хеназа гена лийду, вай дега кхайкхамехь ежац», и уьш аса переделать дина дешнаш, айса яздина дешнаш ду, уьш нисдойтуш. Ну, аса дукха хьолехь, со сайн цӀарах уьш ца хилийта, зӀаьнга нисдойту-кх аса. ТӀаккха Ӏалвади Шайхиев, Сулаев Мухьаммад вай юьртара. ТӀаккха Дала декъала волу Сулейманов Ахьмад, уьш тахана уьш бойуш, ирс Сатуев Хьусайн, уьш сайн бойуш хилар, ирс хетта цунна цаьрца хан яьккхина, аса цаьрца къамел дар хилла аса. Цара язъеш йолу байташ, цара язъеш йолу иллешка ладоьгӀуш, сан иллеш гӀогара кхин кӀорге иллеш дац, делахь, цхьа сайна хетарехь, сайн воображениега хьаьжжина и иллеш кхоллалора сан. Иштта. Хьо композитор хилча, мукъамаш язбиний ахь хьайн, кхоьллиний ахь хьайн иллеш? Сан хӀинца тахана аса дӀадуьйцуш долу иллеш тӀе мукъамаш ца дара. Мукъамаш хьан, дешнаш хьан долуш. Да, дукха хьолехь суна и тахана иштта сайн ду ала ца лаьа, хӀунда аьлча халкъана дага кхеташ долу иллеш, шадерг халкъ ду-кх уьш. ХӀунда аьлча халкъ даг чу дуьсуш ду уьш. Вуьшта, и тахана аса хӀетахь а элира иза. Цхьаъ эцна ахь 100, 200, 300 илли аларх, я ахь цхьа илли аьлча, дон, оцу халкъана дезалуш долу илли дац, их ца хилча, эрна хан лам доьгӀур ду цаьрга. ТӀаккха дагах кхеташ долу илли даима лиъна суна, айса сайн дагах чекхдаьккхина, оцу халкъана хазахеташ долу агӀо яц, и оцу илли тӀехь лаха. Сулейман, ахь бохуш долу илли хир ду аьлла хета суна, и «Даймохк нана» бохуш долу илли, уггар цхьа и ца довзуш цхьа а хир ву аьлла ца хета суна вай махкахь. Гой хьуна, иза, хӀетахь Дала гечдойла, Далхадов Аттис лекхара иза, Нажаева яра-кх вай, Мусаева Лайла, цо лекхара Госрадио. Дуьххьара лекханаш уьш бу буй? Лайла яра Мусаева дуьххьара лекхарг. Ткъа суна и илли чӀогӀа дага кхийтира суна, хаза, хӀунда аьлча тӀехь сийлахь дешнаш дара оцу тӀехь, нана, даймохк боху. Ӏели, тхо доьшуш долчу хенахь, хӀетахь Ӏелига элира аса, Ӏели, илли чӀогӀа хазахеташ ву со аьлла. Цхьа а проблема яц, дӀаяздийр ду-кх вай шуна. Иштта дӀаяздийра, тӀаккха дуккха а дара хьоьга дагара дийца, амма бац соьгахь и ницкъ бохуш долу илли. И цхьаммо аьлла дацара, аса аьлла дара дуьххьара. Иза дӀо БердкӀалара директор школы яра Хелист бохуш, Дала гечдойла цунна. Махачкалахь Шаид Рашидов бохуш дуккха яздархой, тӀехь хилла яздархой, цига повышение квалификации аьлла бигначу хенахь, и Хелист хилла цаьрца яхана. Цига ара а бовлий, оцу моран йистехь, уьш харцахь леларна кхоьруш, хӀокху цӀа а йогӀий, цӀера дакъинчу жижиг ахьара хӀума а оьций, жижиг галадой сарахь гулбой, уьш чохь ларбеш, церан Ӏуналла деш, йиш санна лаьттина ю Хелист, Дала декъала йойла. Ша цӀа а яхана, берийн хӀуманаш йиттина хьайогӀу яра ша аьлла, цӀа еанчу хенахь хӀуманаш йитташ йолу машина ток тоьхна. Уьш цигахь болуш и хабар а хилла, хӀетахь Шаид Рашидов Шаида аьлла ду-кх и дешнаш. Дуккха а дара хьоьга даггара дийца, амма бац соьгахь и ницкъ. Нагахь сан йиш хилча кхолламаш хийца, я кховдо доцчунна ирс, дуккха а дара хьоьга даггара дийца, амма ма бац цуьнгахь и ницкъ. Иштта цхьацца дахаран киртигаш тӀехь иллеш кхоллало. ХӀинца тахана Батаев Дими бохуш ву, вай профессор, доктор наук, цхьа санна оьзда стаг ву. Ша шен вежарш, цара чӀогӀа и мукъамаш дезаш, уьш дохуш, шаьш говзалла йолуш бу уьш тахана. Цуьнца дӀаяздина хӀинца керла юкъадовла дезаш ду сан, уьш сан пхи-ялх илли ду сан цо дӀаяздина. Керла иллиш ду-кх хьан? Ду, пхи-ялх илли ду сан. Самукъадаккха кечделла. Дала мукъалахь, Дала, со хӀинца кога дӀахӀоьттинчул тӀаьхьа, иншааллахӀ. Дала мукъалахь, уьш юкъадовлур ду. Аса хӀун боху аьлча, тахана дӀа чохь Ӏачу хенахь, хан дӀа мел йоьду, цхьа хьан дахаро хьуна хилла долу хӀумаш карладохуш, уьш дукха хьагӀоьртий, хьан коьрта чу муьлхарг аьлча бакъ дара те олий, оцу хьолан тӀе воккху дукха олий. Делахь хӀара дахар ахь йоккхуш йолчу хенан чохь цхьа 10 илли далахь, 100 илли далахь, ахь аьлларг халкъана дагакхеташ, дисинехь хьо вехаш стаг ву, боккха бахам бу-кх ахь бича берг, хӀунда хьо веллачул тӀаьхьа тӀаьхьераш тӀаьхьено Дала дуккха баха бойла-кх вай уьш, везан Дела. Царна дага а догӀуш, Дала гечдойла аьлла, уьдуш аьлла тархьама ахь юкъа оцу тӀе дукха олий. Сулейман, хӀинца дукха хьолахь хьан илли тайп-тайпана авторш цӀераш яй хаьа, иштта цхьа къаьстина автор хьуна къаьстина, цуьнан могӀанаш хазахеташ, цу тӀехь ахь иллиш аьлла, муьлха автор хьенан цӀе яккхалур дара? Да, цу Ӏели Димаев, со иза цхьана училищехь, цхьана, цига Ростов цхьана доьшуш хьавеана. Ӏели, цхьа суна хазахеташ хуьлу цуьнан мукъам, сан дагакхеташ. Цуьнан дуккха мукъамаш ду, но суна хӀинца кхин сайн дагахь ала лууш кхин цхьа ши илли дисина сан Ӏелига. Ӏелис вайшимма дӀаязйийр ду уьш аьлла, Дала цу хенахь Дала уьш дӀаязйийр ду. ТӀаккха илли ахьа хьайн дагах сиха чекхдаьккхина дӀааьлча, халкъ дагах хета. Ахьа цхьа тӀехула дац текст тӀехьоьжуш, дӀаяздо бохуш, я илли лелаш иза, кхин нехан дог хьостуш нахана юкъа ца дуьсу илли. Оцу иллин дешнаш тӀемаш луш дерг, оцу мукъам, и мукъам хаза дӀаалар, оцо дона тӀемаш лу. Цундела Ӏела ву, Шахбулатов Ӏаднан ду-кх, целый цикл иллеш ду сан дӀаяздина. Дала декъала войла, Ӏаднан цхьаъ санна оьзда стаг вара. Чилгизбиев Зайнди иллеш баьхна ас, Зайндис даже суна яздина. Яга цӀе, яга цӀе, тӀекхила хӀай кӀентий бохуш, Хазбулатов Емилхан бохуш вара-кх вай телевиденехь болх бина. Цуьнан дешнаш а яздина. И илли оха шимма дӀавалале хьалха, Зайнди дӀавалале хьалха дӀаяздина дара, Гостелерадио болх бечу хенахь. Ну, уьш дуккха тахана вай самодеятельный дуккха бу вай тахана, и мукъамаш яздина, церан иллеш, хӀинца Ганаев Оза, нанас берахь дуьйна, суна хӀума, илли халкъана юкъа диса, дуккха берахь диса. Хаза илли ду. ТӀаккха уьш халкъана оьшуш иллеш ду уьш. ХӀунда аьлча даймохк, хьаставелла даймохк, нанас берахь дуьйна, суна марзбина бара-кх даймохк, бо доккха дош ма ду иза ала. Даймохк, нана, стенца лара аса шуьга безам сай, цхьа терса дац йоза, хир бац и даг чу бен, даг чу бен. Сулейман, 1992-чу шарахь хьо исбаьхьаллин куьйгалхо хӀоттийра «Божарий» ансамбль «Иллин». И хан муха дагайогӀу хьуна, хала дарий иштта куьйгаллехь болх бар? «Илли» ансамбль соьга цара хьаэца элира, со бакъдерг аьлча «Илли» ансамбль хьаоьцур йолуш вацара, хӀунда аьлча нахаца хала ду болх бан, хьуна хьайна атта хуьлу болх бан. ТӀаккха аса и хӀетахь, бакъдерг ала деза, оцу юкъахь хаза оьзда кӀентий бара, микрофонаш яцара тхан хӀетахь, микрофонаш ца хилар тӀера, аьзнаш живой дӀаала дезаш хилла, миччахьа мел йоккха зал чохь хилча. Цу юкъахь хӀокху вай юьртара Дакаев Лоьма, Дала гечдойла цунна, тӀаккха Устамиров Шамсудди, Ясаев Мухьаммад, Гамбулатов Камалди, дуккха бара-кх цу юкъахь хӀинца суна уьш дукха берш, тӀаккха Чадаев Идрис, Абдукаримов Ильяс, Ульбиев Хезар, юха Мусхабов ИсмаьӀал уьш тӀаьхьабаьхкира. Иза уьш хаза коллектив яра, иза хаза хилар ву суна ха. Тахана микрофонах доьзна доцуш аьзнаш хаза декара церан, ладугӀучарна дош дӀакхачош. Мукъамаш хаза дора цара, вовшийн дополнять деш. Юха оцу коллективца болх бан чӀогӀа атта дара. Валид вара Дагаев, цӀахь виснийра хӀетахь, чуьра араваккха лела, са гуш вац, хала ду бохуш. Ас цхьа а хала дац, хӀинца сан халкъ дог хьоьстуш хьавеана вара. Ас кетӀа хьавалур ву, кетӀара хьаэца дӀавуьгур ву сайцан. Ас болх бан Валид сайцан хьавечур вара. Валида араваьккхира сайца. Иштта тахана хаза И дика коллектив хилар бахьана долуш, цаьрца ворхӀ бархӀ шо цаьрца болх бира со, ну. Шу баккхий кхиамаш ма хилла, Сулейман, хьо бийца ца лууш, я товш ца хеташ, ахьа Москвахь, оцу Лужнике, тӀех концерт луш. Яра, хӀетахь Гишаев Мусас йина концерташ яра уьш. Эцу концерташкахь, Лужникехь и концерташ хилар, йо, не Россия долчу хенахь, или дара оцу цига, Россия чохь концерт йолуш цига дара. Баккхий кхиамаш хилла-кх шу оцу шерашкахь. Ну, вай, цхьа кӀезиг дерг вайна доккхун дара кхетахь, чӀогӀа хала хуьлура вайца болх бан. Вайца бохург ду, вай дӀагайта, вай хӀума дӀагайта, вай цунна башита доккха хӀума иша. А вай мукъамаш шаьш цхьа дагакхеташ хаза ма дуй. ХӀинца оха и «Чужого горя не бывает» аьлла концерт Москвахь ечу хенахь, Кремлевский дворец, Россия чохь ечу хенахь, и оьрсий, хӀетахь вай цӀахь и тӀом боьду хан яра иза. Цхьаберш хӀинца тахана кхузахь а оьшу, кхузахь лелаш берш, и цхьаберш тахана: «Мы для террористов не, с террористом не будем петь», бохуш, тхо дӀа а туьйцуш тахана хӀума лера. Оха хаза йоккха концерт йира Россия чохь тахана. Дукха артисташ бара, ну, оьрсийнаш бара, бам, ну, хала мур беана вайна тӀе, къоман тӀе беана, хӀунда аьлча къам шен гӀиллакхаш, шен дуккха а долу Ӏадаташ хьалхалера дона, вай хаза Ӏадаташ дона, уьш диц ца дан гӀерташ къахьегна вай, тӀаккха уьш вай лелош цхьаболчаьрга ла ца лора, вай уьш тахана дицдан йиш йолуш дац, уьш дӀакхехьа дезаш ду, Дала мукъ лахь, тӀаьхьенна дита дезаш ду. Оцу Хампаш Нурадилов цӀарах Нохчийн пачхьалкхан драматический театре кхачар муха нисделлера хьан цигахь, хӀун болх бара ахь беш берг? Со гой хьуна хӀетахь училищехь доьшуш вара музыкальный. 73-й, 4-й год дара кхин. ХӀетахь хӀоттуш, Дела воцург накъост вац аьлла, цкъа иштта яра и спектакль, тӀаккха Дай баьхна латта яра иза. Ну, цигахь масийтта спектакль яра чохь, цхьацца илли ала дезаш хуьлура. Хакшин Русланас хӀетахь, Сулейман, иштта хьо аьлла, ну, он видит, хуьлу аз, звонкий гена дӀадоьдуш аз дара. Цхьаболчеран баритональный голосаш зал озвучить ца ялора, мощность ца хуьлура. Хьан аз драматический тенор. Драматический тенор. Йо, Русланас аьлча, цига дӀавахана, и Дай баьхна латта, оцу чохь и спектакль ловзийра аса, со вплоть юха Ростов деша дӀаваххалц. Йо, цул тӀаьхьа со доьшуш волчу хенахь цӀа веача цара, со цӀа веанера хууш, юха и спектакль нахана чӀогӀа дагакхеттира, оцу спектакле хӀотта йоьцу, оцу спектакле ван везаш вара со. Иштта театре болх бира аса тахана, соьца тахана Азаев Хьамид, Дудаев Муса, Жамаев Ӏимран, Вахидов БайӀел, Кутаев Хьамзат, Зубараев Ӏусп. Уьш тахана оцу чохь илли волчун цара тӀаьхьара хаза гӀигӀ бала бу, къаьсттина Хьамзатти, Жамаев Ӏимрани, Ӏуспи, церан аьзнаш Хьамид аз дара дика басовой аз, Азаев. ТӀаккха цара гӀо деш, и илли хьуна ала хала ца хуьлура, хӀунда аьлча цара хаза тӀаьхьара гӀигӀ баьчча хенахь хӀокху дӀадоьдура илли, нахана хаза хетара. ТӀаккха Дала гечдойла, Муса вара хаза мукъам болуш Дудаев. Мусас илли а волчу хенахь, цунна тӀаьхьара а волуш, Ӏимранас аса дукха тӀаьхьара баьхна, цунна аса айеш, Ӏимранас тӀаьхьара волуш, Муса хӀуманаш хаза дара, Дала декъал варг. Иштта хьуна, оцу театрехь и хоровой олу-кх вай, хӀинца тхан профессиональный кхин хор яц, оха тхайна хетачу а вайна Ӏадатехь иштта илли дӀа а вала нислора тхан. Но хӀетте а халкъана хазахетар-кх шен къоман хӀума дац, оцу спектакль чохь ахь цхьа васт хӀоттича, цул тӀаьхьа оцу иллино хаза йора и спектакль. Цундела иштта оцу спектакль йо цӀа веанчул тӀаьхьа, хӀара тӀом дӀабирзина со Москвара хьан цӀа веача, Хьавага элира аса, Ахмадова Хьава яра хӀетта директор цигахь. Дела, Хьава, цхьа чӀогӀа Ӏа кӀордийна суна иштта шун новкъара вацахь, театре вай хӀетта цхьаьна кегий йолуш дуьйна суна хьалха хьалакхиийнера Хьава. Иштта кхуза балха вогӀу ма вара со аьлча. Хьавас, цхьа къамел дац, Сулейман, хьо вара тхуна сийлахь а ду, хьо веача хаза хир ду аьлла. Я оцу чохь и Ной кема лехар, оцу чохь и гӀажарийн роль ловзийра аса, азербайджанец вара. Хьаван чӀогӀа хаза деллера, аса ловзуш, ну, бакъдерг ала деза, жимма хӀокху тӀаьхьарчу хенахь сиркъонаш операцеш еш, кхин еш, сайх кхарна новкъа ца хилийта, ма гӀийтира со делахь, Дала яздинчух вер вац-кх. Иштта хьуна, диса Дала мукъалахь кеста, юха Дала пурба лахь, юха сайна тӀехь лавер ву, иншааллахӀ. Сулейман, дахарехь дуккха цхьа кхочуш хила лууш сатийсамаш, ойланаш хуьлу, хӀора адамийн а хир ю уьш, хьан а хир ю-кх уьш хӀора адамийн санна, иштта цхьа кхочуш хилаза бисина сатийсам буй хьан? Делахь, Суна да ахь, даже паччахь хьаэца, оцу паччахьа ерриг кхочуш хилла паччахь со вахана дӀаваха дуьнен чуьра. Дика хӀуманаш лиъна суна ша дерг, доьзалца дерг лиъна, йиша-йишица дерг лиъна, Дала хир дац те олий сатийсина ас. Гергарчу нахаца дерг тийсина, юьртахошца, махкахошца. ТӀаккха дерриг а хӀума тахана вай ма-боххура нислуш хилча, тӀаккха и даха а дацара. Я цхьа халонаш ахь ловш ца хилча, тӀаккха адамашца йолу марзо а догӀуна, мелла къахьло, хӀунда аьлча даим мерза хӀума къахь ма луй. Цундела Дала динчунна Далла хастам бу, алхьамдулиллахӀ, ца нисделларг Делан къинхетамца нислур ду. Делан къинхетамах дог дуьллур дац тахана. Самый коьртаниг, уггаре коьртаниг хӀун ду тахана? Айхьа хьайна дош хеташ, хьайна лаа а лууш, хьайца халкъаца йолу уьйр яц и йовха латтаяр. Тахана со сайн дикалле чекхваьлла вац, соьца болх беш Паскаев Рамзан валахь, Дала гечдойла, Валид валахь, къаьсттина Ӏимран тхойша цхьаьна хаза дукха хан яьккхина, цхьаьна исс шарахь цхьаьна доьшуш цхьаьна хилла, цхьаьна сискал бепигаш хилла. Са а санна дика агӀо, дика ваша вара, иза Ӏела Димаев Ӏамарбек. ТӀаккха тхо училищехь доьшуш хилла Даудов Рамзан вай юьртара. Са а санна дика накъост, оьзда кӀант ву Рамзан тахана. Шен къаьсттина шен хазачу мукъамашца, цуьнан мукъамашца тӀехь дуккха иллеш нисделла сан. Цо уьш хаза а волу дела, цуьнан мукъам хаза хетий, айса, и шега ала дарий те, и цуьнга санна, цуьнан цхьа кӀеда бархатный аз ду Рамзанан. Иштта и ала гӀиртина со, цунна делахь хӀун нисделла-м хаьа ас, цунна Дала ша нисдийр ду-кх уьш. Цуьнан хьайн доьзалера цхьамма хаьржиний ахь хаьржина болу некъ я хаза хеташ? Ас ца хаьржина цаьрга. ХӀунда? Делахь ца хаьржинера, айса лелинарг юха сайн лело дезахь, хала хир ду царна. 2003 годехь со цига Москвахь болх беш вара со, тхан цхьа Алла Ферони бохуш цхьа итальянка яра. Цо яздина произведенеш лоькхуш, тӀаккха дешнаш вай нохчашна хаза, Ахтарханов Руслан дешнаш долуш, цига оцу концертный программа юкъахь вара со. Юха сайна оцу нохчийн представительство ваха а лиъна, айса ала аьлла, иштта болх, новкъа ваца балха вогӀура со аьлла. Цига а ваха деш болу хӀун бара концерташ, доьхна хьелаш ма дай вай къам, концерташ организовать еш, нахана дӀабаьхкина доьзалш концерт. Ну, бакъдерг аьлча, ахь и мел чӀогӀа хаза хьо дагӀаветтача, дон харцахьа лелаш болчара, хьо цхьа куро хуьлу-кх вайн юкъахь, машинаш хьийзош оцу дворецаш хьалха. Тхоьга концерт ца елла гӀерташ, и хӀуманаш лелош беш бара. ХӀетте и концерташ дукхахьолехь гӀийлачу нахах дог хьаста, даймахка бойла, йиш-вешех бойла лелаш болчу дог хьаста, царна и мотт бешка, и мотт калбаккхи дон, и нохчийн концерташ лелайора оха, яла а лора. И болх бан суна дукха лаалера, представительствехь тхуна аьтту хилира, алхьамдулиллахӀ, Дала декъала войла хӀетахь. Ахьмад-Хьаьжа, Дала гӀазот къобалдойла-кх цуьнан. ЧӀогӀа и хӀума дезаш ву, оцу хӀуманан мах хадо хууш вара. ТӀаккха къаьсттина аса и илли хӀума олучу хенахь, цкъа массо а хьахадира аса иза. И хӀай латта ахь гечдийр ду те аса илли олучу хенахь хьалагӀоттара иза. Волошин, Ястржембский уьш Ӏаш болуш со оцу вовшахкхетта Ӏачу хенахь хьалагӀаьтта, ас бо Ахьмад-Хьаьжа охьахиъча, эхь хиъна цунна. Хьан илли дӀаалахь. ХӀара илли хьан дац кхиъна хьалла ду илли олий дон. ЧӀогӀа цхьа шен къоман хӀума дезаш стаг вара, Дала декъала войла иза. Ас бохуш дерг ма, тахана цигахь и концерташ хилар, цигахь юкъахь хилар, хьабаьхкинчу нехан дог хьаста хьан аьтту хилар, доккха хӀума дара-кх и. Вайна ма хӀули яздина запись дӀаелча, там хуьлура хӀетахь, хӀунда шен къоман дара и. И нохчийн иллеш язъеш, иштта цигахь дӀа а волуьйтуш, нах халкъе къамел деш, хӀетахь радио «Голос России» яра, и дерриг а вай республикехь хезаш яра и программа. И цига кхайкхаш, цхьа жима хьайн халкъаца дагавалар, цуьнца хьайн ойла, хьайн хеташ дерг алар, и дон хуьлу хьайн ницкъ кхачар доккха хӀума хетара-кх. 2004-чу шарахь араяьлла йолу альбомехь «ТӀаьххьара кехат» цӀе йолу и илли, и стенна лерина дара? Псидах олу-кх вай, Ингушетехь йолу вай юрт, цигахь нохчий бу-кх бехаш. Цигара сан гергара стаг вара, цо ша дӀавалале яздина дешнаш дара, цуьнан йоӀа соьга хьаделла. Иза цуьнан дешнаш тӀехь Батаев Денис мукъам баьккхина, иштта дӀаяздина иллеш ду. Ас хьоьга дийцина долу дешнаш, иллеш уьш ду-кх, уьш Дала мукъ лахь уьш юкъа а довр ду, Дала мукъ лахь уьш дӀаяздийр ду вай. ТӀаккха суна сайна дукхахьолехь хаза хета и, хӀунда аьлча цигахь кхин а хаза иллеш ду цу юкъахь. ТӀаккха жимма цхьа дог хьош, дог иракарахӀоттуш иллеш ду. Уьш гой хьуна, ахь халкъана юкъе дерриш ца хилча, ахь юьхьанца ладоьгӀуш дика кхета ца кхета, жимма хан яьлча, хьан дагах кхеташ, хазалуш дӀадоьлху иллеш. Сулима, цкъа а хьайн дахарехь я сцени тӀехь илли дӀаолучу хенахь, иштта цхьа я беламе хуьлу, я тамашийна хуьлу, иштта цхьа хилам нисбеллий хьуна хьайн дахарехь? Уьш дукха нислора уьш. Хьайн цхьа дагайогӀург цхьаъ шиъ хьахний. Тхо Эсажи концерт эцна цигахь Кур бохуш вара, Дала вахавойла, вобан ваьцна хӀинца иза Ӏасаш тӀехь вара, маьждиг хилла чохь яра и дом культуры. Цо чохь сигахь ца вустура. Ткъа тхоьца волу и сан накъост чӀогӀа и сигаьрга ца оьцуш ца мегаш вара-кх. Цо оха забить йина, цунна чу молха а доьхкина, тоьпан молха а доьхкина, и сигаьргаш кечйина цунна. Шен къайлаваьлла, экран тӀе а ваьлла, концерт йоьдуш, и ур баьккхина, гӀов, ай цхьа хан яьлча, ало хьалтуьйхи. Пекъар Ӏасаш тӀе кула ведда вогӀуш, хӀокху догӀу шен ма хуьлу. ХӀун дара цигахь, хӀун дара? ХӀума дац, съёмки ботта иккхина, хала дера бац, дӀавахто. Иштта дукха хӀумаш дара цигахь, дукха нислора иштта. Делахь, цхьа случай хилира тхан. Цхьа илли дара, дарал гешта аса герах, Дудаев Муса, хаза илли олура аьлла. Йо, Мусас олуш: «ХӀей, шийла ва латта, соь буьрса ма хьежа, безамах терачу, ма хьежа, буьйсанах терачу Ӏаьржачу бӀаьргашца», бохуш. Ас хӀунда дешнаш дагахь ца лаьттара-кх. Мусас боху: «ХӀара Сулейман илланча вара, со илланча вац Сулейманга аьлла тийша илли». Ас боху: «Ма аьлла там бац, соьга дешнаш дагахь лаьттар дац, Муса, чӀогӀа хала дешнаш, классический дешнаш ду уьш». Лаьттар ду, ас боху, тӀаьхьара ас боху, Муса, ас эр ду илли, ахьа хьайн букъа тӀехь текст дӀатоьхна, со илли ала валлалц ахьа дуьтур дара. Дуьтур ду ша аьлла. ТӀаккха Муса как раз момент яра, Муса хьалха лаьтташ ву. Еана цхьа комиссия ю тхан цигахь, Дала гечдойла Мусана, хьахор хиларх сан иза. И текст цуьнан букъа тӀехь латоьхна, цу тӀехь хьош дӀаолуш ду-кх аса илли. ТӀаккха обычно уьттаза оха и спектакль ловзийча, аса сайн хенахь и текст хьайоккхий, Муса ваьллачул дешка бан дара иза, къамел деш дӀавоьдура. И дӀавахале, аса и текст хьайоккху, дӀалачкъойх буйнахь. ТӀаккха очередной раз и спектакль йоьдуш йолуш, аса и текст дӀатоьхна Мусан и букъа тӀе. Аса и со илли аьлла ваьлча, Муса и дешка бан пӀелг бетташ, ма суьйре яра и, ма Ӏуьйре яра и, дӀаволуш Ӏедалра цуьнан. ТӀаккха со тӀекхетта валли, Муса дӀаволу, и текст букъа тӀехь йолуш ю цуьнан. Йо, вай, букъ берзина, зал чу дӀавоьжу, хьо, чохь мел берш дӀаберабелла, соьга хьаьжча боху Мусас. Ас боху, аса хӀун дийр ду бац, ахьа яккхал сабсат ю иштта. Хилла де, хилла дуккха хӀуманаш хилла, ша. Хаза хӀуманаш дара. Дегабаамаш бацара хӀинца хьалха, нисделча гӀовша кхеташ дара. Сулейман, ахьа хӀинца массийттаза хьан хадди тӀейогӀучу ханна аьлла, рогӀера хаттар дара сан, хӀун ойланаш ю хьан аьлла. ТӀаккха хьалха гастролашца лелара кхо Иордани, Туркойн-махка, иштта кхидӀа, Казахстан, дуккха пачхьалкхашкахь хилла кхо. Иштта ойланаш ма яц хьан, хӀокху дозанал араваьлла, гастролашца лела? Дера, бакъдерг ала деза, дуьненан дог дилла, тӀаккха шен балха дог дилла хала ду делахь, хӀинца тахана сол кегийнаш, сол хенан нахана цхьаберш боцуш бу, Дала гечдойла. Цара сатосу тхо, хӀунда аьлча хьалха чӀор дац тхоьга, тхан иллеш, тхан мукъамашка. Дала пурба лахь, сан дуккха а Ӏалашонаш яра, тахана хӀокху юьртах лаьцна оьрсийн маттахь аьлла, аса гӀойтӀах лаьцна аьлла, суна нохчийн маттахь, хӀокху гӀойтӀах лаьцна кхуьнан хазалла юьйцуш, кху чуьра адамийн хазалла юьйцуш, къаьсттина хӀара юрт, хьаша массанхьа а хилла везаш, хӀокху юьрта сингаттам баьллаш, ГӀойтӀа хьабогӀуш, гӀаддайнарг ГӀойтӀа гӀур бохуш вай хӀара юрт йийцина ю. Цундела хӀокху юьртах лаьцна сайн даг, сайн ма-хиллачу агӀор Дала мукъалахь, сайн доьла Дала жима хан, оьмар яхлахь, цунах илли яздан ният ду сан. ТӀаккха дукха хьолехь хӀоранна шен юрт еза, тӀаккха хӀара даймохк, хӀинца тахана вай дӀа ойла йича, бухина хӀаллакбеш, массийттаза бухина хӀаллакбина мохк бара. ХӀинца Москвара со цӀа вогӀучу хенахь, хӀора со цӀа массо а цхьацца керла гӀишло, цхьацца керла биллина урам, цхьа хазийна меттигаш гича, везан Дела, воккхунех Дала цхьа доьналла делла, цхьа Дала ша шегара къинхетам белла ца хилча, хӀара хӀума лелор дац, оццул сихара муха йийр йолуш бохуш. Дукха хаза гӀишлош, дукха хаза керла хӀусамаш, нахана кхидӀа гӀовш етташ, дог дийлина кӀант ву со, хӀунда тахана халкъана юкъа уьш, вайна юкъа уьш, вай къомана юкъа уьш. АллахӀ шен возаллин дуьхьа, Дала шен дуьхьа дойла-кх тахана. Оцу хӀуманна бала кхаьчча, оцу хӀуманна дог луш, тахана хӀокху къоман паргӀато лоьхуш, хӀокху къоман синхьаам лоьхуш, къахьоьгуш хилча, оцу вай куьйгалхой, Рамзан-Хьаьжа, доккха хӀума ду тахана. И доьналла хила, и дадалар. Вай мохк бу-кх хӀара тахана, хӀара цхьамма дӀахьур волуш вац ша велча, вайна буьсур болуш, вай тӀаьхьенна буьсур болуш бу-кх. Дала хӀара иштта унах цӀена чекхбаккха ларбан а Дала, хьекъал, ийман, кхетам лойла вайна. Сулейман, цхьанна дийнахь, цхьанна минотан хаьржинчу некъан дохко ваьллий хьо? Бакъдолуш. Дохко ца ваьлла со, со дохко ца валар хӀун ду аьлча, оцу халкъо ас сайн дог ца хьийсина, оцу халкъо сан дог хьийсина. Оцу халкъан дикалло даим со ирсе вина-кх. Хьалха Дала а, шолгӀа оцу халкъан дикалло. ХӀара ма дидира-кх ас, ма эладира-кх ас хӀара. Аьлла соьга, цхьа гӀо дош ца аьлла тахана шех лаьцна оцу халкъо. Тахана со дозалла дина ца валлал хаза къам, хаза халкъ ду-кх вай. АллахӀ Дала ша тӀаьхье беркате йойла-кх вай. ТӀаккха дуккха а айса ала дезаш, сайн декхар долу хӀумаш алаза дийцина со оцу халкъе, хӀунда кхуьнан дикалле хьаьжжина соьга дешнаш гӀовс ца тоходелла, делахь хӀинца хан далалахь, Дала мукъ лахь, ала мер ду уьш, хезар ду уьш, хӀунда вай Къам къаьсттина ша Далла деза къам ца хилча, тахана оцу хьоле хӀаллакдина юха кога хӀуьттур дацара вай. Далла дезачех дойла вай, везан Дела. Дала мукъалахь. Дела реза хуьлда хьуна, Сулейман, Дала тӀейогӀучу ханна могушалла лойла хьуна вай махкахошна, хьо везачарна, хьо вовзачарна, Дала латтавойла хьо хьайн хазачу дагах кхета иллешца. Дела реза хуьлда шуна. Тахана со тешна ву, вай Дала мукъалахь дукха хье ца луш, юха вовшахкхетар ду, иншааллахӀ, вовшахкхетар ду, тӀаккха цхьацца керла мукъамаш, керла иллеш хазуьйтуш, хаза дицлуш юха Ӏийр ду вай. Тахана шу даьхкина, шу соьца бала хилла, аша передача сох лаьцна вовшах тухуна, шуна доккха ала баркалла ду-кх сан, АллахӀ Дала ша кхиамаш хуьлда шу, бала тӀе Дала тӀаьхье беркате йойла шу. Дела реза хуьлда шуна. Дела реза хьуна хуьлда, Сулейман, тхан арадовлар, вай махкахоша хьуна сагаттар дара. Хьо ца гуш иштта хан яьлча, хьуна са а гатдеш, хьал-де хаа лууш, иштта цу хьокъехь арадовлар нисделла вай, Дала мукъалахь махкахошна хьо дӀа а гойтур ву, вай къамел дӀа а хозуьйтур ду. Дала мукъалахь. Синтем бийр бу царна. Вай телехьовсархошна ас юха дагадоуьйту тахана программехь дакъалоцуш ву вайн массарна а везаш, вовзаш, лоруш волу илланча, хьехархо, актёр, Россин Федерацин, Нохч-ГӀалгӀай АССР хьакъ волу артист, Нохчийн Республика, ГӀалгӀай Республика халкъ артист Токаев Сулейман. Хьоме махкахой, шу Ӏадика йойла, марша Ӏойла. Хан кӀентий хенан са генали йоьду, вай дегахь кхайкхаме а хьежаций. Лар йоцуш хьо вахахь, и хьуна зе ду, вахарх доьзна ду валарасий. Халоно хӀара дуьне хьайна къахьдича, масех ло хьо хила кхоллама лай. Халоно къобалдеш дезаш вай хилча, турпала вай элча дагалаце вай.